Буряадай соло. Хүндэтэ радио шагнагшад, Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ Үбэр Байгалай хизаарай Агын Буряадай тойрогой үдэр үргэлжэлһөөр. Мүнөөдэр Ородой Холбоото Уласай арадай артист Майдари Хайдапович Жапхандаевай түрэһөөр 75 жэлэй ойдо зорюулһан дамжуулгаяа мүнөө эхилхэмнай. Хүбэн сагаан үүлэдөөр хүнжэл хэжэ налайһан, хүжэ ногоон сэсэгүүдээр хаяабша хэжэ хабтайһан, сагаан сабидар толгойгоо сансарын гүн руу шэглүүлһэн, Агын талада Алхана уулын хормойдо оршодог Алхана һайхан нютагай урдалхуу бэрхэ хүбүүдэй нэгэн хадаа Майдари Хайдапович Жапхандаев болоно. Мүнөөдэр манай дамжуулгада олон айлшад хабаадана, хэд бэ гэжэ хэлэбэл, Валентина Дамдиновна Бабуева, Ородой Холбоото Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, культурологиин эрдэмэй кандидат, Буряад театрай музейдагша. Михаил Гомбоевич Елбонов, Ородой Холбоото Уласай арадай артист. Лариса Ильинична Егорова, Ородой Холбоото Уласай арадай артист. Дарима Базаржаповна Сангажапова, Ородой Холбоото Уласай габьяата артист. Тиихэдэ Буряадай Майдари Жапхандаевай нэрэмжэтэ гүрэнэй циркын уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ, Буряад Уласай искусствын габьяата ажаябуулагша Туяна Дагданова, Буряад Уласай арадай артист Буянта Цыренов, «Дюсолей» циркын артист Марат Дашимпилов. Тиихэдэ энэ нютагһаань музейн захирал гээшэ хадаа, музейдагша Людмила Дагбаева нютаг хүбүүн тухайгаа нэгэ богонихон бэшэлгэ хэжэ манда эльгээһэн байна. Мүн энэ үдэр бидэ гар утаһаар холбоо барихабди Екатерина Доржиеватай, Майдари Хайдапович Жапхандаевай дүү басагантай. Зай, иигээд, хүндэтэ нүхэд, мүнөө Валентина Дамдиновнатай холбоо барихамнай. Мэндэ, Валентина Дамдиновна. Сайн байна, сайн байна. Аха. Валентина Дамдиновна, мүнөөдэр хадаа бидэ тантай Буряад ФМ радиодо 20-дохи юбилейнэ дамжуулгаяа үнгэргэжэ байнабди, тиимэ бэзэ? Тиимэ даа. Аха, тиигээд лэ энэ Буряад ФМ радиогой нээгдэһэн сагһаа гээшэ хадаа та энэ Буряад театрай зүжэгшэдые, ялас гэмэ ододые, энэ тэдэнэй ажаябуулга гээшые эхинһээнь һүүл болоторынь бултыень монсогойлжо, энэ дурасхаал болгон үлөөжэ байһан танда бидэ тон ехэ баярые хүргэхэ байнабди. Тиигээдшье энэ Буряад ФМ радиотой нягта холбоотой ажалаа ябуулжа байнат, Валентина Дамдиновна. Тиимэ даа. Аха, тиигээд лэ юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, энэ манай Буряадай солото хүбүүдэй нэгэн гээшэ хадаа Майдари Хайдапович Жапхандаев, тэрэ хүн тухай энэ 75 жэлэй ойдо ехэ материал бэлдэһэн байнат, олон энэ интернет сүлжээндэ, олон газарта интервью тэрэ хүн тухай, энэ хөөрөөнүүдээ табиһан байнат. Тиигээд Майдари Хайдапович гээшэ хадаа тантай залуу наһанһаа суг хамта хүдэлһэн байна гээшэ гү энэ Буряад театрта? За, амар сайн, ФМ радиогоо шагнажа байһан арад зон. Мүнөөдэр 20-дохиёо агаарай долгиндо гаража, Майдари Хайдапович Жапхандаевай 75 наһанайнь ойдо зорюулагдаһан дамжуулга гэжэ Янжима Баторовна хэлэнэ ха юм даа. Тиигээд үнгэрһэн 2020 ондо Ленинградта һуража гараһан хоёрдохи театральна студиин артистнар, ехэнхинь 1945 ондо түрэһэн хадаа, ну, 75 наһаяа хүрэбэд ха юм даа. Эдэмнай хэд гэбэл, уже үнгэргэһэн ондо Михаил Гомбоевич Елбонов, Людмила Лопсоновна Дугарова, Чингис Цыренович Гуруев, Дарима Ивановна Батомункуева, Владимир Ильич Кондратьев болоно. Тиигээд Майдари Хайдапович 1946 оной январиин 7-до, эгээ жэлэй эхиндэ, Алхана һуурида түрэһэн намтартай. Тиигээд энэ группа соо эгээ залууниинь гэхэ гү, одохониинь Дарима Базаржаповна Сангажапова энэ жэлдэ июль һара соо зундаа баһа 75 наһатай болохо. Тиигээд Майдари Хайдапович гээшэмнай буряад арадта мэдээжэ, олон нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн гэжэ хэлэгдээд байна, хэлэгдэхэшье байха. Тиигээд минии хэлэхэ юумэн гэхэдэ, Майдари хайшан гэжэ артист болоо һэм гэжэ мартагдаһан зондо һануулха, мэдээгүй зондо мэдүүлхэ гэжэ тиимэ зорилго табяад, мүнөө эфиртэ гаража байна гээшэб. Майдар һургуулида һурахадаа анханай эхин һургуулида, Сабтаанай, Агын дунда һургуулида һураһан намтартай. Тиигээд 1964 ондо Майдарай юһэдэхи класста һуража байхадань, Буряад театр Ленинградай театрай киногой институдта һураха бэлиг талантай залуушуулые суглуулжа, шалгалта бариулжа байна гэжэ соносхол бии болобо. Тиихэдэ Майдар юһэдэхи класста һуража байгаашье хадаа, тэндэ хабаадалсажа, бэлиг талангаа харуулжа, ехэ һайшаагдаба. Гансал дунда һургуули дүүргэһэн аттестат үгы байшаба. Тиигээд хайшан гэхэб даа, тиигэбэшье театрай директор Цырен Альжинаевич Балбаров, тэрэ сагай соёлой министр Дамба Зудбиевич Жалсараев хоёр өөһэдөө хоорондоо хэлсэһэн юм ааб даа. Майдарта этигээд, найдаад, энэ группада кандидатаар абаад, Ленинград һурахын стипенди юумэ хүмэ үгөөд лэ бултыень мордуулаа бэлэй. Тиигээд Майдар Ленинградта ошоод, үдэшэнь һураха һургуулида, ну, вечерняя школа тэрэ сагта эндэ тэндэ хаанашье байгаа ха юм даа, дүүргэжэ, дунда һургуули дүүргээ гэжэ аттестатаа абаа. Тиигээд сугтаа ошоһон нүхэдүүдтэйгээ институдаа дүүргэжэ ерээ бэлэй. Уже тэрэ үедэ ехэ оролдосотой, ехэ харюусалгатай ябаһанаа элирүүлжэ шадаа бэлэй. Бүхы һураха студент ябаһан сагта курсынгаа старостаар ябаһан байгаа гэжэ суг һураһан үхибүүдынь хэлэдэг. Тиигээд 1969 оной апрель һара соо 17 залуушуул дипломоо хамгаалхаяа гурбан зүжэг, энэ Лопе де Вегын «Чудеса пренебрежения», Виктор Розовой «Страницы жизни» и Цырен Шагжинай «Будамшуу» гэжэ гурбан зүжэгтэй, тиигээд баһа ехэ концертнэ программа харуулжа, үндэр сэгнэлтэ абажа, дипломуудаа абажа, театрай артистнар боложо, ажалайгаа намтар эхилээ бэлэй. 2019 ондо 50 жэл театрта хүдэлһэн ойн баяраа ехэ үргэнөөр тэмдэглэхэдээ, «Нева мүрэнэй долгинһоо» гэжэ кино буулгуулжа, арад зондоо харуулһан. Тэрэ киномнай мүнөөшье болосор лэ Facebook соо, ну, хаража шадаха арга байна, аха. Арга байна, аха. Энэ студи дүүргэһэн дүрбэн хүниинь мүнөө 50 гаран, 51 жэл мүнөөшье театрта ажаллажа ябана һэн даа. Энэ уже хэд бэ гэбэл, Россиин арадай артистнар Михаил Гомбоевич Елбонов, Людмила Лопсоновна Дугарова, Россиин габьяата артистнар Чингис Цыренович Гуруев, Дарима Базаржаповна Сангажапова. Тиигээд энэ студимнай Ерэхэтэйгээ адли одото студи гэжэ, звёздная студия гэжэ мүнөөшье хүрэтэр нэрлэгдэһэн ёһоороо ябадаг. 1960 оной июнь, июль һарануудта театр Москва, Калмыкия гастрольдо гараха гэжэ ехэ бэлдэлгэ хэжэ байгаа. Тиигээд лэ эдэ ерэһэн залуушуулнай сразу рольнуудтай боложо, «Гарта джунглей», «Далан худалшан», «Сэрэмхэл», «Король Лир», «Этигэл», «Хабарай дуун» гэжэ зүжэгүүдтэ рольнуудтай боложо, эгээ түрүүшынхиеэ энэ холын гастрольдо гараа һэн. Гастрольнай һайн сэгнэлтээр үнгэржэ, театртаа бусаад, шэнэ зүжэгүүдтэ, Николай Дамдиновай «Доржо Банзаровта», Банзаров, Батожабайн «Огненные годы», Жамсо Цыренимаевай «Чингис Саянов», «Гарай табан хурган» гэжэ нэгэ монгол зүжэгтэ, тиигээд Казы Карпеш «Баянсулуу» гэжэ, тиигээд Шекспирэй «Двенадцатая ночь» гэжэ олон-олон зүжэгүүдтэ наадажа эхилһэн байна. Тиигээд 1971 ондо Содном Дашиевич Будажапов тиихэдэ режиссёр байгаад, Чингис Айтматовай «Тополёк мой в красной косынке» гэжэ, ну, афишанууд дээрэ буряадаар яахадаа, «Улаанхан пулаадтай улаангирхамни» гэжэ зүжэг табихадаа, гол рольнуудынь Ильясай Майдар Жапхандаев, Асель Людмила Дугарова, Байтемирэй рольдо Цыден-Дамба Пурбуевич наадахань, ну, бэлэдбэд. Тиигээд энэ зүжэгөөрөө театрнай Ленинград ошожо, бүхы Россиин фестивальда хабаадалсажа, нэгэдэхи шатын дипломдо хүртэбэбди. Тиигээд лэ һүүлдэ энэ зүжэгэмнай Буряадай гүрэнэй шанда хүртэжэ, наадаһан артистнууд, режиссёр лауреадууд гэжэ үндэр нэрэ зэргэдэ хүртөө бэлэй. Энэ ехэ буряад театрай түүхэдэ болоогүй ушар гэжэ түрүүшынхиеэ дүрбэхэн жэл соо хүдэлжэ ябаһан үхибүүд уже иимэ үндэр шагналда хүртэһэн гэжэ ехэ тиимэ һонин түүхын хуудаһан байха. Тиигээд 1976 ондо театр Москвада отчётно гастроли гэжэ үнгэргэхэдэнь, «Намдагай Ээдрээ» гэжэ зүжэгтэ, монгол зүжэгтэ Галдан-Жонон баанай роль. Тиигээд ород драматург Сафроновай «Власть» гэжэ зүжэгтэ нэгэ Масин гэжэ заводой директорэй роль наадаһан майдар байха. Тиигээд энэ гастрольнуудай дүнгүүдээр театрнай удаа һүүлшын жэлнүүдтэ академический гэжэ үндэр нэрэ зэргэдэ хүртөө бэлэй. Ажалай Улаан Тугай ордендо, баһа орден абажа, абтаһан байха. Тиигээд энэ театрай ехэ амжалтануудта оруулһан нүлөө залуу хаанай залуу үхибүүд артистнуудай ехэ, тон ехэ, ехэ юм ааб даа. Тиигээд Майдар Сайдапович Жапхандаев Чингис Айтматовай дүрбэн зүжэгүүдтэ гол рольнуудые наадаһан байха. Тугаарай хэлэгдэһэн «Тополёк мой в красной косынке» 70-аад ондо. Һүүлдэнь 80-аад ондо Кондратьев Владимир Ильич «Материнское поле» гэжэ томо зүжэгтэнь Субанкулай рольдо наадаа. Тиигээд «Буранный полустанок», «Бордоһото үртүү» гэжэ афишын нэрээр, «Едыгэй Жангельдинэй», тиигээд һүүлшын зүжэг «Плаха», Бостоной роль наадаһан байха. Тиигээд һүүлшын жэлнүүдтэ наадаһан рольнуудые хаража үзэбэл, Доржо Эрдынеевэй «Бальжан хатанда» Дай хуун, Ринчин Бадмаев, Баяр Эрдынеевэй «Дамдин лама» гэжэ зүжэгтэ гол роль, Дамдин ламые, энэ зүжэгөө баһа театрнай Польшада абаашажа, фестивальда харуулжа, баһа диплом юумэ хүмүүндэ хүртэжэ ерээ һэн. Тиигээд Герман Гессэн «Сиддхартха» гэжэ зүжэгтэ баһа роль наадажа, эндэ баһа Улаан-Баатарай тайзан дээрэ ошожо, Сиддхартхын роль гүйсэдхэһэн байна. Тиигээд Шекспирэй «Король Лир», баһа эндэ хоёр роль наадаһан. Тиигээд 1994 ондо Лариса Егоровагай хубиин театрта һоригдоһон «Техника любви кочевников» гэжэ һүүлшын тайзан дээрэ наадаһан ролиинь энэ байха. Тиигээд, ну, хэлэгдэнэ ха юм даа, 30-аад жэл соо 80 гаран рольнуудые гүйсэдхэжэ, энэ зүжэгүүдээрээ бүхы Буряад оронооро, Эрхүү можоор, Агын тойрогоор, Москва, Ленинград, Хальмаг, Польшадо ошожо, Монгол гастролёор ябажа, арад зонтоёо бэлиг талаанаараа хубаалсажа, зүрхэ сэдьхэлыень баясуулжа ябаал даа. Тиигээд үшөө нэгэ Майдарай ялас гэмэ бэлиг талааниинь харуулагдаһан тала: Майдар ехэ-ехэ концертнүүдые хүтэлбэрилжэ шадаха хүн байһан. Ну, тиибэл жэшээндэ, 1982 ондо шэнэ театрнай мүнөө хүдэлжэ байһан ордоноо нээгдэхэдэнь, Москваһаа, Ленинградһаа ехэ-ехэ ноёд сайд буужа, бүхы театрнуудай дарганар Монголһоошье, бүхы зоны Сибири, Дальнего Востока хуу сугларһан олон ехэ айлшад буужа ерэхэдэнь, ноябриин 5-да ехэ баярай найр наада Майдар хүтэлбэрилжэ, ехэ һайн үндэр сэгнэлтэтэйгээр, ну, хүтэлбэрилжэ гараһан байха. Тиигээд 1983 ондо Москвада «Дни культуры и искусств Бурятии» үнгэрхэдэ, Буряадһаа 800 гаран хүн ошожо, ну, гостиница «Россия»-да манай бултыемнай байлгааһан. Тиигээд концертный зал тэрэ баярай нээгэн найр нааданда хэдэн мянган хүниие багтаахада баһа дүүрэн, место нэгэшье үгы байхадань, Лариса Егорова, Майдар Жапхандаев хоёр энэ ехэ концертдэ харюусалгатай ехэ концертые хүтэлбэрилжэ, баһа ехэ үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэн байна, аха. Хүртэһэн байна. Тиигээд бидэнэр тэндэ байһан улад ехэл омогорхожо, ехэ баярлажа һуугша һэмди. Тиигээд саашадаа, ну, 95 онһоо Майдар Хайдаповичнай 99 он болотор 4 жэл театрай директор ябаа. Энэмнай баһа нэгэ ондоо театрта хэһэн хуудаһан байха даа. Тиигээд 97 ондо театрай дэргэдэ цирковой студи гэжэ бии болгоһон байна. Цирк байгуулха гэжэ ехэ оролдолго гаргажа, Монголһоо багшанарнуудые урижа асараад, тиигээд олон бэрхэ шадалтай үхибүүдые суглуулжа, циркын ажал дээрэ хүдэлжэ. Тиигээд лэ 2000 ондо энэ шэнэ байгуулһан циркэйнгээ директорээр Майдар Хайдапович, ну, табигдаад лэ, тэрэ гэһээр. Ну, энэ уже циркын хуудаһа. Аха, энэ дамжуулгада уригдаһан. Удаадахи айлшаднай хөөрэжэ үгэхэ юм ааб даа. Хөөрэжэ үгэнэ ааб даа гээд лэ, саашадаа энэ микрофон удаадахи айлшадта барюулхамни. Һайн даа, Валентина Дамдиновна. 1972 ондо гээшэ хадаа «Тополёк в моей красной косынке», «Улаахан пулаадтай улаангирхамни» гэжэ Чингис Айтматовай бүтээлээр бүтээгдэһэн энэ зүжэг гээшэ хадаа хоёрдохи бүхэроссиин драматургнуудай фестивальда одоол тон үндэр сэгнэлтэ хүртэһэн байна гэжэ дахяад һануулан хэлэе. Тиихэдэ Карел Ирд гэжэ энэ эстон уран зурааша, зүжэгшэн, баһал нэрэтэй солотой зүжэгшэн гээшэ хадаа тон ехэ, тон үндэр сэгнэлтэ энээхэн зүжэгтэ үгэһэн байна. Тиигээд лэ тэрэнэй удаа Людмила Дугарова, Майдари Хайдапович хоёр гээшэ хадаа Буряад Уласай засаг түрын зүгһөө ажалынь тон үндэрөөр сэгнэгдэжэ, Буряад Уласай гүрэнэй премидэ хүртэһэн гэжэ дахин һануулан хэлэе. Тиигээд мүнөө энээхэн зүжэгһөө, аха, энээхэн зүжэгһөө Содном Будажапов, да. Аха, Содном Будажапов найруулан табигша байгаа тэрэ зүжэгэй, тиимэ бэзэ? Баһа тоже юун, лауреат болоһон. Зүб лэ даа. Цырен-Дамба Пурбуевич Бай-Тимирэй роль наадаад, баһа тэрэ шагналда хүртэһэн. Тэрэл зүжэгтэ оролсоһон зүжэгшэд гээшэ хадаа булта энэ үндэр сэгнэлтэ абажа, премидэ хүртэһэн байна, аха, тиимэ гү, гүрэнэй? Гурбан артистнууд, режиссёр, дүрбэн хүн абаһан. За, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө энэ «Тополёк в моей красной косынке» гэжэ зүжэгһөө одоол хадагалагдаһан богонихон хэһэг шагнахыетнай уринабди. Энэ шанарын муушаг байжа болохо, ойлгоорогты, энэтнай үни сагай бэшэлгэ болоно. Би шамтай яаха юмб? Би хэзээдэшье, хэнээршье шамайгаа баһуулхагүйб, улаахан пулаадтай улаангирхамни. Харыш, аадар эхилбэ. Хабарай түрүүшын аадар. Ши бидэ хоёрой түрүүшын һүни. Ши айнагүй гүш? Шамтай байхадаа айнагүй. Ши шэшэржэ байнаш. Айһандаа бэшэ. Дуулана гүш? Шинии иигээд намайе түшөөд байхада, би өөрыгөө айхабтар хүсэтэй, томо шэнжээр һанадагби. Ши хүсэтэйш. Шамтай иигээд байхадамни намда иимэ гоё байха юм гэжэ би хэзээдэшье һанаагүйб. Энэ Майдари Хайдаповичай наадаһан зүжэгүүдэй хэһэгүүд богони богониёор хадагалагдаһан байгаа. Тиигээд энэ шанарын муушаг ха юм даа гэжэ дахин хэлэе. Тиигээд саашаа энэ дамжуулгын үргэлжэлдэ Майдари Хайдапович Жапхандаевтай суг хамта энэ уран һайханайнгаа зам эхилһэн Ородой Холбоото Уласай арадай артист Михаил Гомбоевич Елбоновтой мүнөө гарбатаар холбоо барихамнай. Мэндэ. Сайн байна. Сайн байна, дуулажа, һайнаар дуулдана гү? Бараг. Аха. Михаил Гомбоевич, хөөрэжэ үгыт, танай уран һайханай зам гээшэ хадаа Майдари Хайдаповичтай нэгэ доро, нэгэ үедэ эхилһэн байна гээшэ гү? Тиимэ даа. Хөөрэхэдэ болоходоо, Майдар тухай хэлэхэ болоо һаа, би лэ ходо хэлэдэг даа, агуу ехэ Агын лэ хүбүүн гээшэ аабши даа гэжэ. Тиигээд лэ бидэ нүхэрөөшье 17 хүн сооһоо дүрбэн хүмнай Агаһаа гарбалтай хүнүүд байгаа. Хэд бэ гэхэдэ, Майдар, Жапхандаев, Хэшэгтэ Мункуев, Татьяна Цыренжапова, тиихэдэ Базарханда Раптанова гээд дүрбэн. Тиигээд лэ саг лэ түргэн лэ ябанал даа, сагай урасхал гээшэ түргэн, 12 жэл болобол даа Майдармнай бурхандаа хүрһөөр. Тиигээд лэ ехэ харамтай байдаг. Мүнөө амиды ябаһаа 77, 7-го, ородоор хэлэхэдэ, 7 января гээд лэ, тиигээд 46 оной. Би ходо хэлэдэг байгааб, 45 оной что, январь хадаа гэнэгүй даа. Би нохой жэлтэйб гэдэг байгааб. Ехэл бэлигтэй артист байһан даа. Ороо хамтаа суг ямаршье рольнуудые наадаһамди даа. Тиигээд лэ Майдар тухай хэлэхэ болоо һаа, энэмнай ямаршье геройнуудые наадахадаа, шогёогто зүжэгүүдые наадахадаа, ямаршье зүжэгүүдые наадаха амплуа гээшэнь ехэ үргэн байһан. Тиигээд мүнөө сагай дээрэһээ 75 жэлэй үндэр хабсагайһаа харахадал, энэ үгы нүхэднай лэ ехэ харамтай. Бидэ амиды ябаһан лэ энэ артистнар лэ өөһэдынгөө энэ нүхэдыел хододоол улаан зүрхэн соогоол хадагалжа ябадагбди. Тиигээд лэ Майдарын хэһэн өөрын ажал хадаа Буряад драмын академическэ Хоца Намсараевай театрай намтартал ехэл юумэ хэһэн гэхэдэ алдуу болохогүй. Энэмнай манай курс соо эгээл түрүүн СТД-гэй ноён болоо, хоёр сезон соо. Һүүлдэнь лэ би болоо һэм би. Һүүлдэнь баһа СТД-гэй ноён Кондратьев Владимир Ильич гээд баһал бурхандаа шэнхэй гээшэ ааб даа. Һаяханал баһа 75 наһанайнгаа ойе тэмдэглэхэ байгаал даа. Тиигээд лэ ажабайдалай Майдармнай хүбүүн басаган хоёртой даа, тэдэл үри хүүгэдтэнь лэ һайн һайханиие хүсэхэһөө бэшэ юун гэхэбибди даа. Тиигээд эгээл ехэ юумэниинь юун гэхэдэл, энэ циркые бии болгоһон даа. Бүхы хүсэеэ тэрээ руу оруулһан. Тэрэ цирк бэлдэжэ байхадань Майдартай суг бидэ хоюулханаа Париж ошожо, алтан багай тэрэ юу асаржа ерэһэн байнабди. Шан, аха. Алтан баг шагнал асарһан байнабди. Хоюулаа 2-3 неделя ба гээшэ гүбди. Париж эгээл түрүүшынхиеэ ошоод лэ, нэгэ номер соо байхабди даа. Бүхы юумэн лэ даа, улаан архи гээшэ минтэ урдажа байха даа, хамаагүй. Майдар уудаггүй байгаа, тиигээд балюугүй. Би нэгэ жаахан уугаад байхадамни, үнэхөөрөө һүүлдэнь 2-3 хоног болоод байхада, һалганажа эхилээ юм ааб даа. Тиихэдэмни Майдар бүдүүн багаргаар хоолойгоороо: «Энэ ши болил даа, үхөө ходошни юу, самолёдоор юугээр абаашаха юмнэбди?» Тиихэдэнь лэ баһа эндэлдэжэ, болишоо һэм даа. Тиимэ ажал хамтаа суг ябаһан, зүжэгүүдшье тоолохо болоо олон даа. Тиихэдэ СТД-дэ хүдэлжэ байхадаа энэ хүмнай 14-15 байра артистнарта юумэ ноёдоор хөөрэлдэхэдөө бэрхэ даа. Юугыень, маягыень хуу мэдэжэ, тэрэниие документынь хээд лэ Москваһаа тэрэ үедэ даа, хатуу үедэ 14 квартира минтээр абаха гээшэ, энэшье бурханай л ажал гээшэл даа. Майдармнай бурханай л хүн, бурхандаа л хүрөө юм ааб даа бараһан даа. Тиигээд лэ гастроль юумэндэ ябахадаа лэ аха дүүдэнь лэ ошожо, эжытэйнь би ехэ танил байһан би даа. Сагаан Үүлдэ байдаг байгаа, тиихэдэнь ошожо хонохош даа, гостиница юумэ байхагүй, хуу юумэ зугаалдажа, сэдьхэлээрээ хуу нэгэн лэ байһан лэ даа гэхэдэ алдуу болохогүй. Эмхидхэлэй талаар тиихэдээ аргагүй урагшатай тиимэ бэрхэ хүн байгаа. Аргагүй бэрхэ. Тиигээд би соо хэлэдэг байгааб, хаяшье даа, Майдарам яана гээшэб даа. бүхы здоровье һалгаахаш даа, энэ Буряад драмын театртал хүдэлөөд лэ гээд, үгы даа, хэһэн юумэеэ за гэхэдэл за гэдэг лэ. Тиигээд лэ мүнөө һая имени Жапхандаева гэжэ циркын нэрэ, өөрынгөө эрэ хүнэй нэрэ нэрлүүлжэ, нэрлүүлһэн лэ хүн гээшэл даа. Илангаяа манай Буряад драмын театрай академическэ болоходо, Кондратьев, Майдар Жапхандаев, Базархандар Абданова, Татьяна Цыренжапова, танай Агын лэ үри хүүгэд гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ хуу литературнаар зугаалхадаа, бидэ ерэхэдээ, институтта ороходоо гэжэ өөрын диалекттэй, Баргажан диалекттэй, тиимэ бэрхэ, иимэ бэрхэ гээд ерэхэдэмнай, бидэ өөрын буряад хэлэнэй багша, тиихэдэ Содном Будажапов тэндэ багшалжа байгаа, артистын талаар зүжэгүүдые табихадаа Зүгдэр Юмажапович Цыдыпов гээд лэ, Эржена Жамбаловагай абань, эдэ манда багшалдаг байгаал даа. Тиигээд лэ юун гэхэб даа, мүнөө болоод байхада. Энэ амиды ябаһан лэ бидэл Сангажапова, Гуруев, Дугарова, иигээд лэ мүнөө дүрбэн лэ ажаллажа байнабди. Мүнөө энэ пандеми, мандеми гээд лэ, мүнөө хүдэлхэеэ болёод байнабди, гэртэл һуугаад лэ, энэ холоо иигээд лэ интервью юумэ үгөөд лэ гээд. Энэмнай сагнай үнгэрхэл юм бэшэ аал даа гэжэ найдаял даа. Үнгэрнэ ааб даа, үнгэрхэ, үнгэрхэ, энэ саг үнгэрхэ, һайн саг ерэхэ. Үнгэрхэ, удахагүй. Мүнөө һайн лэ үхэр жэлнай орожо байна гээшэ ааб даа. Хулгана жэл үнгэрхэ даа. Хулгана элдэбын энэ тэрэ юумэ, зараза асараад ерээд лэ ябашаха юм ааб даа. Тиигээд үхэр жэлдэл баян мартан ябахат. Би нёдондо жэлдэ зорюута хэшэгтэ Мункуев Майдар хоёрынгоо нютаг ошожо, өөрынгөө үхибүүдээр, Гудамжашуугайнгаа үхибүүдээр ошожо, концерт, «Вечер памяти» гээд лэ, түрэл гаралынь яһала манай угтажа абаа һэн даа. Тиигээд лэ түрэл нютагтань һайн һайханиие хүсэе даа, үри хүүгэдтэнь һайн һайханиие хүсэе даа. Тиигээд лэ баяртай гэхэ бэшэ, юун гэхэб. За, һайн даа, Михаил Гомбоевич. Ехэ һонин хөөрөө манда дэлгэбэт. Хүндэтэ радио шагнагшад, «Буряадай соло» дамжуулгаяа үргэлжэлүүлхэмнай. Мүнөө Лариса Ильинична Егоровае мэдэхэгүй хүн үгыл даа. Ганса Лариса Ильиничнае харахашье, Буряад драмын театр үтэгүүлдэг зон мүнөөшье олон байгаа ёһотой. Лариса Егорова, Ородой Холбоото Уласай арадай артист, мүнөө гар утаһаар баһа холбоо барихамнай. Лариса Ильинична, үдэрэй мэндэ! Мэндэ. Хөөрэжэ үгыт даа, Майдари Хайдапович Жапхандаевтай энэ уран һайханайнгаа замай эхиндэ суг хамта наадаһан тон түрүүшын танай спектакль, зүжэг гээшэ хадаа ямар гээшэб? Майдари Хайдапович, түрүүн отчествогүй байгаа гээшэ ааб даа, Майдари Хайдапович гээшэмнай. Һүүлдэнь, тиигээд агынхид отчествогүй байдаг, хожом Хайдапович болобо. Зарим урданай зон тиимэ байһан, аха, отчествогүй. Агынхид бол тиимэшье һаа. Тиигээд һургуулияа дууһаад лэ ерэхэдээ, Ленинградһаа аймшагтай шууяатай, нэрэетэй залуушуул ерэбэ гээшэ ааб даа. Бидэшье юу, гурбан, Сэдэн, Марта бидэ гурбан хүдөөгэй басагад хүбүүд, Ленинградһаа һураһан залуушуулые харахадаа лэ залдаг юм ааб даа, энэ үшөө жүтөөрхөөд шабаабди. Энэ театртамнай ямар залуушуул бии болобо гээшэб. Тиигээд лэ энэ залуушуул сооһоо хүбүүдһээ гээд лэ, хүбүүдынь булта бэлигтэй, шадамар. Иигээд лэ абаад үзэхэдэ, Михаил Елбонов, Жапхандаев, Хэшэгтэ Мункуев, Иннокентьев Федя, аймшагтай комик, тиимэ артист бэлигтэй байһан. Тиигээд лэ тэдэн сооһоо шалгаржа ерэхэдээ, Майдаримнай Елбонов хоёр лэ геройнууд гээшэ ааб даа. Майдари социальный герой, Елбонов герой-любовник. Тиигээд лэ тиимэ юутэй, амплуатай гаража ерэнэ ха юм даа, эдэшни институдые дүүргэхэдээ. Тиигээд лэ Майдари Елбонов хоёр лэ бүхы наһан соогоо хоёр партнёртой байгаад лэ, би тэдэ хоёртоёо лэ наадажа, сэдьхэлээ ханажа, одоол иигээд урматай, баяртай, иигээд лэ мүнөө хүрэтэрөө Шэтэ дайнтай мииштэй ажалнууд, Халаг Майдаримнай ябашоо. Тэгээд эгээл түрүүшын рольнь ямар бэ гэхэдэ, «Ураган» гээд, хэнэй, Софроновой, баһа Власть бэшэһэн, тэндэшье наадаабди, «Ураган» гэжэ бэшэһэн Софроновой зүжэгтэ. Би Чернобривцевые наадаад, тиигээд лэ хүдөө нютаг городһоо ерэжэ, нэгэ залуу эхэнэр ерэхэдэнь, тэрэ залуу председателинь Майдари наадаа, тиигээд дурлашана тэрээндэ. Тиигээд лэ зүжэг бүхэндэшни дуран ха юм даа, дуран. Тиимэ, тиимэ. Дуранһаа лэ бүхы юумэн, дуранһаа лэ бүхы юумэн лэ дулдыдагдана гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ аймшагтай, тэрэл эгээл түрүүшын рольнь байһан. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ Мухтаровай, казах зохёолшын «Красивая» гээд. Би тэрэ «Красивая» Айджа гээд басаганиие нааданаб. Тэрэмни баһа намда дурлажа наадана. Тиигээд лэ аймшагтай лэ, иигээд лэ тэрэ залууһаа лэ наадажа эхилээд лэ. Тиигээд хожомынь «Барабанщица», «Не бросай огонь, Прометей», «Власть», «Сиддхартха», «Бальжан хатан», юун, «На всякого мудреца довольно простоты». Олон лэ даа, олон, иигээд лэ хоюулаа ходо наадажа. Тиигээд угайдахадаа хоюулаа түрүүшээр нэгэ гэр соо байдаг байгаабди. Балбаров манда нэгэ хоёр, юу, ондо ондоо подъезддэ хоёр гэр үгтэһэн, тиигээд лэ спектакляа дүүргээд лэ хоюулаа бусадаг байгаабди. Тэгээд лэ шэнэлжэ ерэхэдээ, шэнэ квартира абахадаа баһал нэгэ гэр соо абахабди. Тэгээд лэ хоюулаа бусажа яагаа һэм бэ, бүри ходо орой бусадаг байгаа һэм даа. Зүжэгөө 11 часта дууһахаш даа, гэртээ ерэтэрээ 12 болохо, харанхыда бусахаш, тэгээд Майдари бид хоёр олон юумэ шашаабди даа хоорондоо. Тэгээд лэ дуугаржа, түсэбөө хэлэжэ, тэгээд лэ һүүлдэнь лэ директор болобо гээшэ ааб даа, эсэдэн ноён. Тэгээд бэлигтэй хүншни лэ, бэлигээ олон тээшээ лэ гаргажа лэ, янза бүриин направлениеэр ябажа, тэгээд лэ цирк нээхэ болобо даа, баһа Монгол ошожо бидэ ябабди. Нэгэ урилгаар ошожо, зүжэг наадаа һэмди, «Техника любви кочевников» хоюулаа, частный театртай. Тэгээд лэ ошоод лэ цирк маанадшье уряад лэ. Тэндэ нугараашадые хараад лэ, өө, манайшье хүн арайда бүри яашаб даа, цирк хэхэмни гээд лэ, урдаа түсэб табяад лэ, Улаан-Үдэеэ, тиихэдэ директор ябаа. Улаан-Үдэеэ бусаад лэ, манай энэ театрай тайзан дээрэ баһа залуу басагадые, жаахан басагадуудые абажа, Монголһоо багшанарые урижа, тэгээд лэ тиижэ эмхидхэжэ цирк нээбэл даа. Тэгээд харагты даа, энэ Лариса Ильинична, 80-аад онуудта буряад театрта энэ ород, совет авторнуудай бүтээлнүүдээр олон зүжэгүүд табигдаһан байна. Тэрэ зүжэгүүдынь ямар зүжэгүүд? Оо, тэрэ зүжэгүүд гэжэ, тэгээд лэ, ну, классика заал һаа табигдаа юм ааб даа. Островский, Достоевский, тэрэ национальна классика гэжэ байна, Мустай Карим, Айтматов, тэрэниие бултыень оршуулжа, иигээд лэ сугтаа тэрэ һара столдо һуужа, заһажа, тэгээд наададаг байгаабди. Үшөө ямар гэхэ юм даа. «Мой брат играет на кларнете», «Последний» Горькиин наадаабди даа. Олон, олон зүжэгүүдые наадаабди даа. Тэгээд лэ баһа юундэ, буряад драматургида анхаралаа табина ха юм шта. Тэрэ буряад драматургнууд олон байгаа тэрэ үедэ. Бултантайнь лэ, яажа, режиссёрнууднай ажалаа хэжэ, бүри дээшэнь болгожо тэрэ пьесэнүүдые тэгээд табидаг байгаабди. Тэгээд лэ энэ Майдари, Майдаримнай олон зүжэгтэ наадаһан, бүри арай зүжэгһөө зүжэгтэ гээд лэ главный роль наадажал, наадажал байха юм аа. Миша Майдари хоёр лэ ехэл тиимэ юутэй байгаа. Талаан бэлигтэй. Востребован. зэдэлтэй, талаан бэлигтэй олон гэжэгүүд наадан байна. Тиигээд, Лариса Ильинична, хэлэжэ үгыт даа. Тиихэ үедэ Майдари Хайдапович өөрын гэр бүлэтэй, та өөрын гэр бүлэтэй, хоёр ондоо зон болоно ха юмта даа. Таанадые нэгэдүүлһэн зүйл гээшэ хадаа энэ буряад драмын тайзан болоно. Тиигээд энэ тайзан дээрэ дуран тухай олон зүжэгүүдые наадаһан гэжэ хэлэбэт, энэ рольдо орохо гээшэ хэр хүндэ байгааб тиихэ үедэ? Тиихэ үедэшье бэшэ, бүхы сагта. Бүхы сагта. Тиигээд дуран гээшэшни сценэ дээрэ гарахадаа, наадахадаа ехэ хэсүү. Ехэ хэсүү байдаг юм. Юундэб гэхэдэ, янза бүриин партнёр тайралдана ха юм даа. Тэрэ партнёртой магад ямар юутэй, зүрилдөө юутэй, харилсаатай байнабши. Тэрээнһээ олон юумэ дулдыдаха гү? Тээ, тэрээнһээ заалһаа олон юумэ яаха. Тэрээндэ нэгэ жаахан нэгэ юу, влюблённость гэхэ юм гү даа, ородоор нэгэ юутэй, симпатия байха ёһотой. Тэрээнһээ үшөө нэгэ үнэншэ юун, наадахада үнэншэ юун гарана ха юм даа. Тиигээд энэ Майдаритай наадахадашни хайша хэрэгээр наадахагүй ха юмши. Тиигээд янза бүриин үбшэ хабшанда дайрадаа, настроени муутай гээд лэ тайзан дээрэ заримдаа тэрэ хүнэй ажабайдалдашье юушье боложо магадгүй ха юм даа. Тиигээд лэ ерэхэдэшни партнёрой бүри бүхы зүрхэ сэдьхэлээ иигээд лэ тайзан дээрэ табихадань яажа муугаар наадахабши. Тэрээнһээ тэрэ партнёрһоо тэрэ бүхы тэрэ отдача юумыень абажа, тиигээд лэ өөрөө лэ, тиигээд лэ баһал тээшээ гаража, бүхы энэ зүрхэ сэдьхэлээ гаргажал, энэ тайзан дээрэ нааданаш. Зал соошни олон зон һууна даа, бултадаа шамайе мэдэхэ, таниха, яажа тиигээд тэдэнээ мэхэлхэбши. Мэхэлхын аргагүй. Хуушан театр соо тиигээд лэ манай зал гээшэшни иигээд лэ гараа иигээд урагшаа яахадашни лэ иигээд лэ первый ряд һууна ха юм даа. Мүнөөшье томо залтай болоо гээшэ аабза. А тэндэ олон критигүүд ерэжэ Москваһаа гэхэдэ, энэ буряад драмын театрай артистнар ехэ үнэншэ, ехэ тиимэ естественно юун, юугээр, манераар нааддаг гээд лэ бүхы тэрэ досоогоо һанажа байһан юумэниинь хуу юун, нюур дээрэнь гаража ерэнэ гэжэ ехэ маанадые магтажа ошодог байгаа. Нюур дээрэнь бэшээтэй байна гэхэ ондоогоор, аха, тиимэ гү? Тиимэ, хуу тэрэ эмоци юумэншни хуу иигээд лэ зрительдэ харагдажа байха юм. Тиигээд энэ зрительнүүдэмни 250 юу хүнтэй зритель байгаа гээшэ гү даа, зрительнэ залнай. Тиигээд лэ тэрээндээ үнэншөөр наадаад лэ бидэ театртаа ерэхэдээ үшөө тэрэ хуушан артистнууднай Халматов, Степанова, Найдан Гиндунова иигээд лэ би илангаяа тэдэнэй 67 ондо ерэхэдээ, тэдэшни ажаллажа байгаа ха юм даа. Тэдэнээ харахаш даа, кулисын саана яажа наадажа байнаб, аймшагтай гоёор наадажа байна гээд лэ яахадаа сугтаа бархиралсаһан. Тиигээд залуу наивна байна гээшэ ааб даа, тиигээд лэ. Тэдэнһээ юумэ һуражал гээд энэ залуушуул тэрэ сагта ехэ юумэндэ һураабди. Тиигээд лэ партнёр гээшэмнай гайтай лэ байна. Тэрээнһээ лэ бүхы тэрэ нүгөө досоохиинь лэ иигээд лэ харилсаагаа абажа байгаад лэ наадахадашни, партнёр һайтай байхадашни ехэ һайн юм. Лариса Ильинична, һайн даа, манай дамжуулгада хабаадахаяа, хабаадалсаһандатнай ехэ баярые хүргэхэ байнабди. Тиигээд, хүндэтэ радио шагнагшад, Ородой Холбоото Уласай арадай артист Майдари Хайдапович Жапхандаевай түрэһөөр 75 жэлэй ойдо дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө үшөө нэгэ хүнтэй холбоо барихамнай. Энэмнай хэн бэ гэхэдэ, буряад драмын үшөө нэгэ хатан Дарима Базаржаповна Сангажапова, Ородой Холбоото Уласай габьяата артист. Дарима Базаржаповна, дуулана гүт намайе? Аха, шагнажа байнаб. Аха, Дарима Базаржаповна, энэ Майдари Хайдапович Жапхандаевтай олон жэлэй туршада суг хамта ажаллажа ябахадаа, аха дүү мэтэ болоһон байгаа ёһотойт даа, тиимэ гү? Тиимэ даа. Танай ажабайдалда гээшэ хадаа ямар нүлөө үзүүлһэн хүн байна гээшэб? Үгы, юунһээ эхилхэбиб гэхэдэ, минии һанахада, хүн багаһаа гэжэ буряад арадай үгэ бии юм. Тиимэһээ Майдари тухай хэлэбэл, Урагшаа һанаатай. Элдэб жэжэ жужа юумэндэ далтиржа байдаггүй зүрхэтэй эрэ байһан гэжэ хэлэхэ байнаб мүнөө. Жаахан хүбүүн байхадаа яһала халуун шулуу долёоһон намтартай байха даа. Хүйтэнэй яһала үзэһэн байха. Үгы, манай курсда, хоёрдохи Ленинградска студидэ хуу л адлирхуу. Дайнай һүүлдэ түрэһэн, хүдөөгэй хүдхэршүүл байгаа гүбди даа. Талаан болоходоо Ленинград хото ошожо, иимэ зүүдэн мэтэ хотодо һуража, үшөө тэрэ үеын Совет Союзай байхада эгээл суута театрай, Большой драматический театр Горького, репертуарынь хаража, бэлиг ехэтэй артистнарые амидыгаар хаража, Смоктуновский даа, Лебедев, Стржельчик, Басилашвили, Копелян, Юрский, Лавров, Доронина, Попова, олон юм ааб даа. Мүнөө үеын искусствын хрестоматида ороһон зүжэгүүдые хаража, «Карьера Артура Уи», «История лошади», «Идиот», «Три сестры» гэжэ байжа, олон, бултыень нэмэжэ хэлэхээр бэшэ. Энэхэн суута зүжэгүүдые манай сэдьхэлыемнай, энэ зүжэгүүд лэ сэдьхэлыемнай яһала гэрэлтүүлжэ, театр гээшэмнай юун гээшэб, яагаад хүнэй зүрхэ сэдьхэл уярма хүдэлгэхэ, элдэб олон бодолгонуудые толгой соомнай яһала табидаг байгаа даа. Тэрэ 50 жэлэй саана хараһан зүжэгүүд мүнөөшье һанагдажа байдаг. Үшөө тиихэдэ Ород музейдэ, Эрмитажта хэшээлнүүднай болоходоо, Майдарнай манай студиин староста байха. Элдэб янзын хэрэгүүдыемнай деканатта бүтээдэг байгаа. Һурахадаашье бэрхэ, ганса табаар һурадаг байгаа, повышенный стипенди. 47 түхэриг аяар абадаг байгаа. Тиихэ үедэ 47-мнай ехэл мүнгэн байгаа. Тиимэ ааб даа, энэ пол зарплаты гээшэ ааб даа мүнөө. Үгы, ерэхэдэмнай. Ерээд бидэ 75 түхэриг абадаг байгаабди. А вот 47 түхэриг Майдарнай стипенди абадаг байгаа гээшэ. Үшөө юун һанагданаб гэхэдэ, баһал дүрбэдэхи курсда һурахадаа бидэ табан хүн: Майдар, Володя Кондратьев, Люда Дугарова, Базар Хандарабданова, би Будапешт творческо обмендэ ошоо һэмди. Тэндэ венгерскэ студентнэрэй актёрское мастерство даа, танец, пластика даа, элдэбын юумэ хаража, неделя соо тэндэ жаргаад ерээ һэмди даа. За, тиигээд лэ хөөрэхэ болбол, апрелиин 14-дэ 69 ондо Улаан-Үдэеэ бусаад лэ, Ленинэй гудамжада байһан тэрээхэн буряад театрнай, хуушан буряад театрнай ажаллажа эхилээ һэмди даа бултадаа. Намда юун һанагданаб гэхэдэ гү, энээн тухай үнинэй хүншье бэшээгүй даа тиихэдэ. Хүн мүнөө Майдар тухай хэлэхэдээ, иимэ намтар, иимэ болоһон ушар мэдэдэггүй ёһотой. Майдар бидэ хоёр телевизионно Хоца Намсараевай бэшэһэн «Сэрэмпэл» гэжэ нэрэтэй кинодо наадаа һэмди. Манай бурятска юундэ. Валентина Прокопьевна Муруева режиссёр байгаа. Съёмкамнай Оронго нютагта боложо, морёор гүйлгэлдэһэнөө мүнөөшье һананаб. Павильонно съёмкадамнай Мария Николаевна Степанова, Дагба Дондоков, Пётр Николаев наадагша һэн даа. Майдарнай тээ сезон бүхэндэ гол рольнуудые гүйсэдхэһэн ааб даа. Тоолохо болоо һаа, олон ааб даа. Харин намда баһал ямар образнуудынь элеэр һанагданаб гэхэдэ гү, Чингис Айтматовай повестьнуудаар табигдаһан «Улаахан пулатта уляангирхан» болоно гээб даа, хуу мэдэнэт, мэдээжэ, Михаил Гомбоевич хөөрэһэн байха даа. Тиихэдэ Бостоной роль, «Буранный полустанок», чечен режиссёр Салтаев табиһан. Би Укабалае, Майдар Бостониие наадаһан. «Материнское поле»-дэ үбгыемни, Субанкул гэжэ нэрэтэй үбгыемни наадаһан. Тиихэдэ «Плаха» гэжэ зүжэгтэнь гол ролиинь наадаһан лэ даа Майдарнай. Харин үшөө юун... Та тэндэ энэ «Плаха» соо ямар роль наадаһан байнат? Волчица Акбарай роль, аха? Акбара, аха, Акбарагай роль. Акбара, аха. Аха. Тиихэдэ үшөө бүри, үшөө элеэр ямар юумэ һананаб гэхэдэ гү, Нээрээ характерна рольнуудтань би ехэл рольнуудынь һайхашаадаг байгааб. Жэшээнь, «Далан худалшан» гэжэ монгол зүжэг соо һалгые наадаһаниинь мүнөөшье болотор һананаб. Грим хубсаһаниинь нээрээ, нюурынь хабташанхай, ну, архинша, хэнэй, геройнь. Доройтоһон улаан хамартай, онигор нюдэтэй, хүлөө шэрэһэн, таяг туланхай. Тэрэниие харахада, манай артистнар хуу гүйлдэжэ, кулисын саана ерээд лэ, хараад, нээлдэжэ, бэе бэеэ тоншожо байжа нээлдэдэг һэн. Аха, тиигээд, Дарима Базаржаповна, хэлэжэ үгыт даа, энэ Майдари Хайдапович гээшэ хадаа ямаршье һаа роль, ямаршье зүжэгтэ наадахадаа адли тэгшэ наададаг байгаа гү, үшөө тиихэдэ энэ зүжэгтэ роль наадахадаа грим гээшэ ямар удха шанартай гээшэб? Оо, тии, грим, тэрэ хоёрдохи вопросоо хэлэе. Грим гээшэмнай характер, образ һануулдаг лэ даа. Сразу, значит, эли байдаг. Ямар персонаж бэ гэжэ. Жэшээнь, социальный герой, Майдарнай социальный герой, «Властьда» наадахадаа, «Климат резко континентальный» сугтаа наадаа, олон зүжэг наадаа хүн аабза даа. «Берег» Бондарева даа, тиихэдэ үшөө юун, мүнөө һанахада, иигээд лэ харахадамни, һанахадамни иигээд лэ грим бузархан тщательно, гоёор, һайнаар хэдэг һэн даа. Өөрөөшье грим хэхэ, тиихэдэ Надежда, хэн һэм даа, бажа, марташабаб. Дарима Сактоевна грим хэхэ даа, костюм юумэ һайнаар хуу подбор хэхэ художнигууд. Тиигээд лэ образуудаа хэхэдээ нэгэшье өөрынгөө үгөөр мартажа байжа, өөрынгөө үгэ нэмээдэггүй байгаа. Вот тэрэнь гайхалтай. Мизансцена юумэ хэхэдээ баһа иишэ тиишэнь һальба һульба гэжэ байжа, нэгэтэшье ябахыень би һананагүйб. Һананагүйт, аха. Ехэл тиихэдэ Майдари Хайдаповичнай, тиихэдэ Майдари Хайдаповичнай ямаршье роль болог, ямаршье зүжэг байг, адли тэгшэ бултыень одоол ялас гэмээр наададаг байгаа. Адли ааб даа. Жааханшье эпизод, жэшээнь, «Зата дэгэр» гэжэ байжа, тайшаагаа ташуурта бидэ наададаг байгаабди. Би хатан Долгорой роль, Майдар, Зата дэгэр хоёрые, Дашнамжиловтые сугтаа нэгэ, тиимэ нэгэ миин жаахан эпизод юм ааб даа. Аха, тиигээд хэлэжэ үгыт. Баһал. Аха. Хэлэжэ үгыт даа. А? Хэлэжэ үгыт даа, энэ олон жэлэй туршада зүжэгүүдые наадаа ха юмта даа. Тиигээд тайзан дээрэ байжа байгаад гэнтэ үгэеэ марташаха сагууд болодог байгаа гү, жэшээнь, үгэеэ марташаха һаа, энэ юунһээ, ситуациһаа гээд хэлэел даа, ородоор, хайшан гэжэ гарадаг байгаабта? Ну, тиигээд импровизаци юм ааб даа. Тиигээд хамаг тэрэ лини мэдэнэ гээшэ даа, значит, гол ролингоо, значит, юу, поведение. Жэшээнь, задачаяа мэдэхэ хадаа, жэшээнь, хэдышье мартаа һаа, тиигээд өөрынгөө үгөөр хэлээд лэ, хүнүүд лэ гарашадаг ха юм даа, артистнар. Но чё-то Майдари би һананагүйб даа, тиижэ байжа үгөө мартахыень. Үгөө мартахыень би һананагүйб. Үшөө тиихэдэ би уже нэмэһүүб нэхэ. Газаа удаан гастролёор ябадаг байгаа гүбди даа. Гурбан һараар ябадаг байгаабди. Тиигээд нэгэ группа соо соло дайруулхаар. Майдари, жэшээнь, «Хазаар хара һахал» гэжэ бузархан гоё Хамеди Эрдынеевэй бэшэһэн, Кондратьевай Володин табиһан зүжэг «Хазаар хара һахал» Хальмагташье, Монголдошье, Агадашье, Ленинград, Москвадашье гараһан, харуулһан зүжэг гээб даа. Тэндэ нэгэ дедушка хэниие, Уладай Иван һамгыень наадаха, а хэмнай, Майдарнай Балданай роль гүйсэдхэхэ. Үсөөн үгэтэй хүн байһан. Аюулгандаа ашаад лэ. Холо холо алхалаад, юумэ дуулаашагүй боложо байгаад лэ, наададаг һэн гү даа. Ээ гэжэ, аха. Хүхэ энеэдэн болодог һэн гү даа. Би Ригдамаагай роль наададаг байгааб. Нэгэ тиимэ деревенскэ нэгэ модница, басаган залуухан. Ну, тиихэдэ залуу байгаа гээшэ даа. Гүйжэ ерээд лэ би: «Балдан ахай, Балдан ахай, намайе тэрээхэн городой кандидатуудай хажууда Ригдамаа гэжэ бү нэрлээрэгты. Земфира Зундун гээрэгты, ойлгоо гүт?» Танһаа болжо, мүнөөшье болотороо хадамда гараагүйб. Ригдамаа ямар муухай нэрэ гээшэб гэжэ байжа, в общем-то, авторнай шэнги, режиссёрнай шэнги. Иигээд лэ. Уладаа ябаабди, сугтаа бузархан гоёор дуэт хэжэ байжа наададаг һэн даа, мүнөө һанахада. Үшөө Георгий Борисович юумэ хэхэрээ. Элдэбын энеэдэтэй юумэ. Тиимэ һонин саг байгаал даа. Тээ. Мүнөө гастрольдо ябаха болигдоо. Тээ, олон жэлэй туршадал Майдари Хайдаповичтай суг хамтал хүдэлжэ ябаһан зон: Михаил Гомбоевич, та, Дарима Базаржаповна, Лариса Ильинична, эдэл бултал, хэлэхэдэл, мүнөө тэрэ үе сагһаа эхилээд лэ ялагар гэгшээр лэ аһаһан ододууд лэ болоно ха юмта даа. Тиигээд энэ мүнөөдэр Ородой Холбоото Уласай арадай артист Майдари Хайдапович Жапхандаевай түрэһөөр 75 жэлэй ойдо зорюулагдаһан дамжуулгадамнай Валентина Бабуева, Ородой Холбоото Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, культурологиин эрдэмэй кандидат, Буряад театрай музей даагша, Михаил Елбонов, Ородой Холбоото Уласай арадай артист, Лариса Егорова, Ородой Холбоото Уласай арадай артист, Дарима Сангажапова, Ородой Холбоото Уласай габьяата артист гээшэ эдэ манай одод дамжуулгымнай түрүүшын хубида хабаадаба. Таанадта, хүндэтэ манай зүжэгшэд, нэрэтэй солотой зүжэгшэд, таанадта бидэ тон ехэ баярые хүргөөд лэ, мүнөө богонихон хүгжэмэй забһарал хэхыемнай зүбшөөгты. Хоёрдохи блок гээшэ хадаа, хоёрдохи юун соомнай артистнууд, циркын артистнар хабаадаха байна. Далиа хүсэһэн шубуун байгаад, далайн саагуур ниидэгэлээ. Эрьен бүхэ нютаг гээшэ, эжы бүлүүгээр һанагдаа бэлэй. Үдэр һүни элгээн соо, үнэн соо байгаа. Алханамни бэеэ хүсэһэн басаган байгаа. Бүгэдын түрүүн мордоо бэлэй. Бусажал бүхэ нютаг гээшэ, утаһанаар һанагдаа бэлэй. Орон дайны уужам. Буряадай соло. Агуу уула болохо Алханын хормойдо оршодог Алхана һууринда түрэһэн алдар солото Майдари Хайдапович Жапхандаевай түрэһөөр 75 жэлэй ойдо зорюулагдаһан дамжуулгамнай үргэлжэлхэнь. Мүнөө үшөө нэгэ хэды айлшадтайбди. Хэдбэ гэжэ нэрлэбэл, Буряадай Майдари Жапхандаевай нэрэмжэтэ гүрэнэй циркын уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ, Буряад Уласай искусствын габьяата ажаябуулагша Туяна Дагданова, Буряад Уласай арадай артист Буянта Цыренов, «Дю Солей» циркын артист Марат Дашимпилов. Мүнөө гар утаһаар холбоо барихамнай. Туяна Малоновна, мэндэ. Амар мэндэ. Һайнаар дуулдана гү? Дуулдана. Аха, зэ. Энэ Буряад Уласай гүрэнэй цирк гээшэ хадаа Майдари Жапхандаевай ударидалга доро бии болгогдоһон, байгуулагдаһан байна гээшэ. Тиигээд энэ бии болоһон үдэрһөө гээшэ хадаа мүнөө болотор, циркын бии болоһоноо хойшо 20 жэл үнгэрөө, энэмнай «Гуттаперчевые девочки» гэдэгбди, энэ гүрэнэй премиин лауреадууд. Тиихэдэ «Браво, брависсимо», Италида болоһон энэ улас хоорондын фестивальда, «Серебряный клоун», «Золотой жонглёр» гэхэ мэтэ ехэ олон амжалтануудтай энэ цирк байгуулагдаһанһаа хойшо олон шангуудые абаһан байна. Мүнөөдэрэй ажаябуулга гээшэ хадаа хэр ябажа байнаб? Мүнөөдэр энэ Майдари Жапхандаевай хэһэн ехэ ажал, мүнөө буряад циркдэмнай 20 жэл болоод байна. Бидэ тиигээд энэ жэл манай циркдэ Майдари Хайдаповичай нэрэ үгэгдэһэн байна. Тиигээд мүнөө государственный цирк имени Майдари Хайдаповича Жапхандаева гээд нэрэмжэтэ болоод байна. Тэрэндэ бидэ ехэ баяртай байнабди. Майдари Хайдапович хүндэ сагта энэ цирк бодоһон байна. Буряадта цирк үгы байгаа. Тиихэдэ, энэ цирк байгуулха гээшэ тиимэшье бэлэн бэшэ хэрэг байгаа, бэшэ байгаал даа. Ямар ехэ ажал ябуулаа болоноб Майдари Хайдапович, тиимэ бэзэ? Тиимэ, ехэ ажал ябадаһан байна. Буряад циркдэ, ой, буряад театрта цирковой студия бии болоод байгаа, Майдари Хайдапович хэһэн байна. Тиигээд 2000 ондо государственный цирк болоод байһан байна. Мүнөө тиихэдэ манда 20 жэлэй баяр боложо байна. Мүнөө циркдэ гээшэ хадаа хэды зон хүдэлнэ гээшэб, ямар һайхан номернууд энэ танай циркын представленинүүдые шэмэглэнэ гээшэб, тоглолтонуудые? Мүнөө манай циркдэмнай олон элдэбын номернууд бии, воздушная гимнастика гээд байна, уран нугаралса байна, акробатика, бүхы жанрнууд энэ манай циркдэ бии. Тиигээд жэл бүри шэнэ номернуудшье бэлдэжэ, олон зониие асаржа, бэлэдхэлээ хэжэ байдагбди. Мастера искусств, циркового искусства ерэжэ мастер-класснуудые манда үгэдэг байна. Тиимэһээ ходо нэгэ ажал хэжэ, энэ циркээ дээшэнь бодхоожо ябадагбди. Нэн түрүүн энэ цирк байгуулхадаа ямар мэргэжэлтэдые урижа эхилһэн байна гээшэб Майдари Хайдапович? Нэн түрүүн Монголһоо манда дүрбэн багша ерээд байна, ерэһэн байна. Бимбажаб Бархуу, Цэнточир Сэлэнгэ, Ганбот багша, Баран Түмэрбаатар. Энэ Монголһоо ерэһэн багшанар манай энэ залуу хүбүүдые һургажа, энэ циркдэ һургажа байһан байна. За, һайн даа, Туяна Малоновна, тиихэдэ энэ Буянта Батоевич Цыренов гэжэ воздушный гимнаст гэдэгбди, агаарай гимнаст болоно. Тэрэ хүн танайда, танай... Агаарай гимнаст Марат Дашимпилов мүнөө цирк Солейдэ хүдэлнэ. Буянта Цыреновмнай ехэ манай артист, акробат, вольтижёр. А, акробат, аха. Акробат. һуугаад барижа, тиимэ. Мүнөө танай хажууда байна гү, али амяарань хонходохомнай гү дугаартань? Үгы. Байна, аха, Буянта Бутоевич, байна гүт? Мэндэ амар. Аха. Та энэ Майдари Хайдапович Жапхандаевай нээһэн, бии болгоһон, байгуулһан циркдэ гээшэ даа түрүүшын үдэрһөө хүдэлжэ эхилһэн байна гээшэ гүт? Тиимэ, аха, тон зүб. Аха. 97 ондо Буряад театрта циркын студи нээгдэхэдэнь, 17 наһатай залуу хүн ерээ юм. Һургуулиин һүүлээр? Һургуулида һуража байхада, 11-дэхи класс. Тиигээд мүнөө болотор 23 жэл хүдэлжэ байнаб Буряад циркдэ. Майдари Хайдаповичые та ямарханаар һанан абаһан байна гээшэбта? Майдари Хайдапович ехэ багша хүн байна. Ходол багшынгаа үгэнүүдые хадалжа, һанажа ябадаг гү даа соогоо. Нэн түрүүн тэрэ тайзан дээрэ гараад, зүжэгшэн хүн хайшан гэжэ бэеэ, тайзан дээрэ хайшан гэжэ бэеэ харуулдаг, яажа зүб дуугарха, актёрское мастерство гэнэ гү даа, тиимэрхүү юумэ хуу заажа үгэжэ. Хэр эрилтэ ехэтэй хүтэлбэрилэгшэ байгааб? Һайн, һайн. Эрилтэ ехэтэй хүтэлбэрилэгшэ байгаа, һа? Тиимэ, аха. Тиигээд энэ циркын ажаябуулга гээшэ хадаа хуу булта саг сагаараа, хуу түхеэрээтэй, энэ хэды часта репетици болохо ёһотой, хэды, бүхы юумэниинь гуримтай байгаа ёһотой даа, һа? Энэ цирк гээшэмнай тиимэ бэлэн бэшэ ажал бэшэ ха юм даа. Тиимэ даа, хуу гуримтай байна. Гэгдэжэ болохогүй, бэлэдхэлдээ. Бэлэдхэлдээ ерэжэ болохогүй гээд хуу тэрэ хатуухан, харааха сагтаа хараадаг, һайшаалха сагтаа һайшаалдаг хүн байна юм даа. И кнут, и пряник гээд ородоор хэлэнэбди, һа? Аха. Үшөө нэмэжэ хэлэхэ юм байна гү, Буянта Батоевич? Мүнөө багшынгаа юумэ хуу һанажа ябадаг юм, мүнөө залуу артистнууд олон болонхой, хэн мүнөө буряад цирк бии болгоһон, байгуулһан гээд ходол хэлэжэ байдаг бэ. Преемственность поколений гэдэг байна. Тиигээд мүнөө циркэмнай, Майдари Хайдаповичай цирк болоходонь, бидэндэ сугтаа эхилһэн хүнүүдтэ досоомнай гоё. Ходо залуушуулда ходо Майдари Хайдапович хэн байһан гэжэ хэлэжэ ябадаг. Ойлгуулжа хэлэжэ ябанат, аха. Тиигээд энэ ямар гастрольнуудаар хаагуур ябаһан байнабта цирктэеэ? Анха түрүүн Агын тойрог ошоо һэмди, 98 ондо. 97 ондо зундаа. Агын тойрог гурбан район бүхы ябаа һэмди. Тиигээд эгээ холо ошоһомнай Арабские Эмираты болоно, 99 ондо. Майдари Хайдаповичтай хоёр һара ябаа һэмди. Тиихэдэ энэ театрай, энэ шагналнуудые харахадамни, Королевство Монако ошоһон байна, Хитад ошоһон байна, Италида, Италияар ябаһан байна. Ябаһандаа хуу манай тэрэ уран дугаралтын басагад хуу бүхы дэлхэй ябаһан. За, һайн даа, Буянта Батоевич, тиихэдэ үшөө нэгэ манай дамжуулгын айлшан, Дюсселей циркдэ хүдэлжэ байһан Марат Дашимпилов. Мэндэ амар, Марат. Сайн байна. Аха, за, танайнгаа хоолой дуулаха ехэл баяртай байнабди. Та хэды наһатай байгаад энэ циркдэ ерэһэн байна гээшэбта? Танай ажаябуулгада Майдари Хайдаповичай нүлөө хэр ехэ гээшэб? Тээ, 96 ондо ерээ, 6-тай байгаа. 6 наһатай? 6 наһатай, аха. 6-тай хойшо мүнөө болотороо циркээрээ ябажа байна. Воздушный гимнаст, аха? Аха, тии, анха удаа бидэнэй акробат байжа ятараа, хэды болобо даа уже. 6 жэл уже как переквалификация болоод, воздушный гимнаст болоод ябанаб. Тиихэдэ энэ буряад циркһээ урган гараһан бэрхэ басагадууд, энэ гуттаперчевые девочки гэнэбди, тэдэмнай булта баһа Цирк дю Солей руу ошоһон байна гү? Тиимэ. Тэрэ басагадуудмнай уже 10 жэл Цирк дю Солей соо ажаллажа байна. Вот. Бидэнэй 3 жэл ажаллаа. Тиигээд энэ 6 наһатайдаа ерэһэн би гэжэ хөөрэжэ байнат. Энэ яагаад 6 наһатайдаа иишээ ороһон болонобта? Би һанадагби, нэгэ Агаар, Усть-Ордагаар, Буряад Уласаар энэ бэрхэ-бэрхэ нугархай хүүгэдүүдые бэдэржэ энэ ябадаг һэн гү даа гэжэ би һананаб. Тиихэдэ та тудалһан байна гүт? Эжы абамни «Бегущая строка» уншаад, «Активных детей набираем в цирковую школу-студию» гэжэ уншаа юм даа. Тиигээд намайгаа хараад лэ, за, хүбүүмнай артист цирк болохо гээшэ даа гээд лэ намайе абаашаба даа. Тиигээд 6-тай хүбүүн бидэнэй цирк гэжэ юумэ мэдээгүй. Тиигээд лэ сразу дурлаа. Потому что юун гээ, однообразие үгы байгаа. Тренировкамнай ходол нэгэ юу. Жонглирование хэхэш, гимнастика хэхэш, акробатика, эквилибр на руках, эквилибр на катушках гэжэ элдэбын юумэ хэхэш. Тиигээд жаахан үхибүүд нэгэ наадан шэнги болоод лэ дурлаа. Вот. Тиигээд мүнөөдэр иимэ үдэртэ профессимни болоод байна. Мэргэжэлээ ондоо болгожо һэлгээгүй, тэрэл нэгэтэ шэлэһэн мэргэжэлээ мүнөө болотор лэ абаад лэ тэрэнээ ябана ха юмта даа. Зүб гү, Марат? Мүнөө болотор, тиимэ, тиимэ. Тиимэ, энэ минии һанахада, дуратай юумэндээ лэ ябаха хэрэгтэй бшуу даа. Зэ, хүндэтэ радио шагнагшад, энэ Буряадай Майдари Жапхандаевай нэрэмжэтэ гүрэнэй циркын уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ, Буряад Уласай искусствын габьяата ажаябуулагша Туяна Дагданова, Буряад Уласай арадай артист Буянта Цыренов, Дю Солей циркын артист ябаһан Марат Дашимпилов гэгшэд, энэ мүнөө түрүүшын хүтэлбэрилэгшэ Майдари Хайдапович Жапхандаев тухай хөөрэжэ үгэбэ, мүнөөдэрэй ажаябуулга тухай. Танда бидэ баярые хүргэнэбди. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө Алхана нютагһаа музейн захирал Людмила Цыбенжаповна Дагбаева бэшэлгэ хэжэ манда эльгээһэн байна, дурсалгынь шагныт даа. Алхана нютагнай суута хүбүүдээрээ баян юм. Харин тэдэнэй нэгэниинь Майдари Хайдапович Жапхандаев болоно. Бага наһанайнь ба һургуулиин жэлнүүдые хуудаһа эрэн харабал, Майдарихаймнай ехэ һүбэлгэн, хүхюутэй, буурашагүй талаан бэлигтэй, урагшаа һанаатай, хараа бодолтой хүн байгаа. Үндэр гоё бэетэй, уран хурса хэлэтэй, хошонгууша, наадаша. Үнэн сэхэ һургуулидаа һуража байһан сагһаань хараад үзэхэдэ, ерээдүйн арадай зүжэгшэн гэжэ аха захатан хэлсэгшэ бэлэй. Алхана нютагайнгаа суута зонуудай нэгэн болохо Майдари Хайдапович Жапхандаевай мүнхэ дурасхаалда алдарта һайхан нэрыень мүнхэлжэ, нютагаймнай музейнүүдтэ намтарынь зохёогдоһон Жапхандаевай нэрэмжэтэ үйлсэ бии. Харин үхибүүдтэ залуу һүрэгтэ һонирхолтой хэшээлнүүд болон шэнжэлгын ажалнууд ябуулагдадаг. Буряад драмын театрай артист Майдари Жапхандаевай эдэбхи үйлсэһээр Буряад орондоо анха түрүүшынхиеэ циркын студи байгуулагдажа, хаа хаанагүй суурхаһан гээшэ ааб даа. Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн, Буряад Уласай арадай зүжэгшэн ба олон тоото үндэр зэргэнүүдтэ ба шанда хүртэһэн. Буряад арадаа, нютаг ороноо дээшэнь үргэжэ ябаһан Майдари Жапхандаеваар нютаг зомнай омогорхожо, баясажа байдагбди. Хүндэтэ радио шагнагшад, Дулдаргын аймагай Алханын нютагһаа музей даагша Людмила Цывенжаповна Дагбаева энэ бэшэлгэ эльгээбэ, Майдари Жапхандаев тухай нэгэ богонихоноор хөөрэжэ үгэбэ гээшэ ааб даа. Мүнөө гар утаһаар үшөө нэгэ холбоо барихамнай. Екатерина Борисовна Доржиева, Майдари Хайдаповичай дүү басаган. Амар мэндэ. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Энэ дамжуулгымнай түгэсхэлдэ аха тухайгаа тобшохоноор радио шагнагшадта хөөрэжэ үгыт даа. Ехэ һонин байха гэжэ һананабди. За. Эгээл энэ жэлэй эхиндэ манай ехэ ахаймнай, Майдари ахаймнай 75-айнгаа ой тэмдэглэхэ байгаа. Тиигээд ахайгаа үгылжэ, гашуудаашье һаа, иигэжэ таанадай һанажа, нэрыень мүнхэрүүлжэ, хэһэн ажалынь үргэлжэлүүлжэ байһан ажалшадта бидэ ехэ баярые хүргэнэбди, бидэ түрэлхидынь ехэ баярланабди. Буряад зон гээшэ хүн уулзахадаа тон түрүүн лэ: «Хэнэйбши, хаанахибши, хэн бэ эхэ эсэгэшни?» — гэжэ һурадаг байгаа. Тиигэһээ би мүнөө нэгэ жааханаар өөһэдынгөө гэр бүлэ тухай, ахайнгаа уг гарбал тухай хэлэхээ һананам. Бидэ, манай ахай нагаса абынгаа нэрээр ябадаг, Хайдабай Жапхандай гэжэ Загдаша һууринһаа тоонтотой хүн байһан, Хурьган хуасай омогой. Нютаг соогоо ехэ хүндэтэй, түмэршэ дархан, өөрөө кузницатай, бүхы хүн тэрээндэ хандадаг, тарантас, хүхэ мадага, да бүхы юумэ шадаха, тиигээд лэ бүхы хүндэ туһа хүргэдэг, грамотатай, тэрэ хуушан монгол бэшэг мэдэхэ, уншажа шадаха, бэшэжэ шадаха тиимэ хүн байһан. Тон түрүүн, түрүүшын лэ үеэр лэ колхоздо ороһон, дүүтэеэ, Дамдин гэжэ дүүтэй байһан. Тиигээд лэ Дамдин гээшэмнай дүүниинь түрүүшын колхозой тэрэ машинада һууһан шофёр болоһон, а Жапхандай тэрэ түмэршэ кузницадал колхозой ажал хэһэн. Тиигээд лэ гурбан хүүгэдтэй байһан: Жапхандайн Дугаржаб, Жапхандайн Цэрэн-Дулма, Жапхандайн Жамсаран гэжэ. Тиигээд Жапхандайн Цэрэн-Дулмын ехэ хүбүүн болоно гээшэб даа манай Майдари ахаймнай. Тиигээд лэ бидэ юһэн хүүгэдбди. Ахаймнай тон ехэ хүбүүниинь, тиихэдээ бидэ найман дүүнэрбди. Ямар үнэр баян бүлэ. Мүнөө хадаа. Да, мүнөө тэрэ тэдэнэй зургааниинь алтан дэлхэй дээрэ амар мэндэ ябажа байнабди. Тиихэдэл манай эжы Жапхандаева Цэрэн-Дулма Шэтын бухгалтерай курс дүүргээд лэ, наһаараал Дулдаргын райисполкомой собестэл хүдэлһэн лэ даа. Тиигээд лэ зарплаташье гэжэ тиихэдэ багашаг байгаа даа, 80 түхэриг абадаг һэн, тиихэдэл 50 түхэригынь лэ хүбүүндээ Ленинград эльгээгээд лэ, саашань лэ баһал хүүгэд жааханууд дүүрэн, тиигээд лэ юумэ эдэглэһэн гэжэ һанадагби. Эжымнай хожом болотор лэ, хүгшэншье болотороо дэгэлнүүдые оёходоо, таанадууд хараһаншье байжа болохот, ахаймнай нэгэ буряад дэгэлтэй, тэрэ эжымнай оёжо үгэһэн дэгэл байха даа, ахайдамнай байһан. Тиигээд лэ бидэшье баганууд, би һаа 8 жэл дүү, саашаа 12 дүү, 16 дүү гэжэ басагадууд байха. Минии дээдэ Намсарай ахай, Дулма абгай гэжэ хоёр-хоёр забһартай дүү, ахай, абгай хоёр байха. Намсарай ахай, Дулма абгай хоёр Алханайнгаа колхозой түрүү ажалшан, «Эрдэм» колхозой түрүү ажалшан ябадаг һэн. Тиигээд лэ, но, ажалдаа шударгы даа, колхозой түрүү ажалшанууд, минии һанахадал, райисполкомой, мүнөө һанахадамни, райисполкомой доска почётой, тэрэ «Звезда трудовой славы горит в честь», Намсарайхын юун хаарташха байдаг һэн гэжэ һанадагби. Тиигээд лэ тэрэ үедэ ахайнгаа институдта һуража байхада бидэ баганууд байгаа гээшэбди даа. Тиигээд лэ һанахадамни, Ленинградһаа ерэхэдээ амтатай юумэнүүдые асардаг һэн гэжэ. Тэндэ сатин шаровар үмдэдэг саг байгаа гээшэ даа. Тиихэдээ ахаймнай трико асархадань ямар гоё хубсаһан, ямар модно ябагдаа гээшэб. Посылка эльгээгээ һэн. Тэрэ посылка соонь «Ленинград» гэжэ набор открыток байгаа. Тэрэ, ямар гоё городто ахаймнай һурана гээшэб гэжэ һанадаг һэмди. Тиигээд Исаакиевска собор гээшые би һаа мүнөөл һая харааб, тэрэ Аюуртаа айлшалжа ошоходоо, Аюур ехэ хүбүүниинь мүнөө Санкт-Петербургда хүүгэдээ һургажа байна. Вот. Бэшэг бэшэхэдээ һайнаар лэ һургуулидаа һурагты. Ном ехээр уншагты гэжэл маанадта заадаг, заадаг байгаа, ха? Заадаг байгаа. Тиигээд лэ һүүлдэнь һургуулияа дүүргэжэ ерэхэдээ, артист болоходоол гастрольдо ерэхэдээ, гастрольдо ерэхэдэнь лэ эжымнай лэ коробкоор компот абаха, сушка абаха, бүхы артистнууд, залуунууд, шууяатай, хүхюутэй, нээлдэһэн артистнууд лэ булта манайдал үймэхэ, тиигээд лэ минии дүүнэрнүүд, баганууд бүхэли зунаа тэдэниие дахаад лэ гастрольдо ябаха. Аха. Һүүлдэнь томо боложо институдта ороходомнай, уже тэрэ үеын артистнууд хүндэтэй болоһон лэ, манай үетэн хаадаал бурдрама ошохо. Кто-то ходил на Елбонова, кто-то на Жапхандаева, уже свои поклонники байгаа гээшэ ааб даа уже. Тиигээд лэ солоохойтой боложо хүн болоходоол ахайдаал адли ябаһайб даа, ахай шэнгеэр лэ ябаһайб даа, ахайһаа доро бэшээр ябаһайб даа гэжэ оролдодог һэм даа. За, Екатерина Борисовна. Жэшээ болоно. Екатерина Борисовна, ехэл һонин хөөрөө дэлгэбэт, һайн даа, бидэ танда баярые хүргөөд лэ, баяртай гэжэ хэлэхэ байнабди. За, бидэ баярлаабди, баяртай. Энээхэн ганса наһанайнгаа элшэтэ наранай оротор, мүнхэдөө арьган оронойнгоо мандан дээшээ хүгжэтэр, албаяа хэхэ хүсэлни, ажаллаха хүсэмни эхын үршөөһэн бэедэ, эсэгын түхөөһэн нэрэдэ. Ородой Холбоото Уласай арадай артист Майдари Хайдапович Жапхандаевай түрэһөөр 75 жэлэй ойдо дамжуулгамнай энээгээр түгэсэбэ. Мүнөөдэр манай дамжуулгада оролсоһон айлшадые үшөө дахин тантаа һануулан хэлэһүү. Валентина Бабуева, Ородой Холбоото Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, культурологиин эрдэмэй кандидат, Буряад театрай музей даагша. Михаил Елбонов, Ородой Холбоото Уласай арадай артист, Лариса Егорова, Ородой Холбоото Уласай арадай артист, Дарима Сангажапова, Ородой Холбоото Уласай габьяата артист, Буряадай Майдари Жапхандаевай нэрэмжэтэ гүрэнэй циркын уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ, Буряад Уласай искусствын габьяата ажал ябуулагша Туяна Дагданова, Буряад Уласай арадай артист Буянта Цыренов, «Дюсалей» циркын артист Марат Дашимпилов, Людмила Дагбаева, Алханын нютагай музей даагша, Екатерина Доржиева, Майдари Хайдапович Жапхандаевай түрэһэн дүү басаган. Энээгээр мүнөөдэрэймнай дамжуулга дүүрэбэ. Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ Агын тойрогой үдэр үргэлжэлһөөр, манда шагнажа байгты. Студи соо хүтэлэн ябуулагша Янжима Дармаева, абяа хаагша режиссёр Агван Балков гэгшэд хүтэлжэ байнабди.